lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèni vrá dvkvt pvlacè nvng gvlushìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 30 ciq kèní 35 ciq hø mòngkà svng tashìlv́m waí. Yesu nø gønshaq zidòng mvdø̀ng í we. Wekvt angmaqí ang svng wedø íni nøngmaqí yàngì nø nà svng kv́mlv́m dvpvt kapà shálv́m mvshv́r pvrá èwàò nì ma, pà tiq pv̀n èwàò nì ma, kàru taq angí muqlàng kèní zidòng angmaq svng zí yv̀ngà wa nø vrū yv̀ngà dø nøngmaq vkup vkvng maq nø rvgaq mvgong móng mvnà zidòng v́m yv̀ngì a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng a lòe nø ngàí kàdø̀ng vlvt nìni muqlàng kèní zidòng èzí yv̀ngshà pè nø Moshi mìí. Muqlàng kèní zidòng mvdø̀ng lòng èzí yv̀ng pè nø ngà vpè mv̀ng íe. Kadø íe wani muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gønshaq dvcúnnaò pè wepè nø Gvray ang zidòng íe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng vkangpèá akvt kèní nø zidòng welòng nøngmaq svng mànarnar èzíshà lè a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng ngà nø gønshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq dira vsvng wegǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì lòng ngà svng kv́m gǿ ang gø dvcì lvpat màbv́l lòng a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng ma dèni tá bǿshà mòngkà taq kangpè Yesu nø gønshaq zidòng mvdø̀ng ǿngàe wae. Kangpè Yesu Kristu svng kv́m gǿ nø dvciqciq màbv́l lòng kangpè Yesu svng kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø svrí mvshì lòng wae. Gvrayí nøngmaq pvlacè nònggùn kv́ng we v́mlv́m èzíshàe. Muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gønshaq dvcúnnaò pè wepè nø Gvray ang zidòng íe. Yv̀ngò nø kv́m we mvdv̀mø mvyv́ngshì nìgø kv́m we nø té kø̀mzøpe. Yalòng nø té ngv̀ng døng we íe wa nø dvshvt we íe. Dèni mòngkà tá bǿshà we pèmè vnvm chvng maq shvngbeí Gvray mòngzv̀l lòng vtoshì lè lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Rvtø̀ angí rì nø tìni mèpvng tìni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Tvn mèpvng angní nø bv̀nlì wa màshvla angní ture. Nà lvpat nø tue lvpat yv̀nge dv̀nge lv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurtòng taq rvgaq gvlòng washàì. Tìnøn vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bungì. Mvnò mvkvm zvng zaqcè rì kaq Gvray ang mòng we nø ni Gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshòwà dvzøm dvzaqshàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng wàshàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sóbóngì. Mvnò mvkvng zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshà ngì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshòwà dvzøm dvzaqshàí. Rvgaq lì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng wàshàí. Tiqnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sóbóngì. Mvnò mvkvng zvng zazerì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshà ngì. Gvray ang mòngkà tiqkà dvbvng dvshà ngì. Vkvt nø mvmá nvng cv̀n í dvshvngò we shvngø̀mré mvshv́r tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré mvshv́r dvtit tvlē we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tōìe. Dèni rá tiqkvt The Conversion of Saint Paul wa we kàgò taqkèní dvtit tvlēlv́m íe. Taq Province of Syria taq Tarsus myuq yv́ng Benjamin dvcì í we ang rvprì taqkèní Saul a lo we lvngà svré tiq pè v̄le. Angmaq nø Farisirì í yv̀ngì. Ang nø cv̀m kèní Yerusalem yv́ng bø̀ngshvng we svra gvbà haqzí cv̀nshì yv̀ngì. Wenila taq Yudarìò tóng lvmàng ku nø Yuda lvngà svdø̀ngrì nø vdèí sháò we Saul nø updè dv̀ng paqzí vdè bǿn mvyǿ nìgø ang nø shìyvt chø̀m wa we bv̀nlì svng wà yv̀ngà. Tòní kèní ang nø góng dvgv̀ng cv̀m nø góng zhiqshv̀n we mvvl yv̀ngì. Inìgø ang nø nònggùn kv́ng nø nøt mvcøn dvkv́ngshì lú nò we jejú lún yv́ngà pè íe. Jejú lún yv̀ngà pè íe. Stephen svng lúngshúngshí wv̀mò nø shvtnò rvtø̀ nvng rvngø̀m shìyvt taq vzì vrùng wa we rvtø̀ taq Saul nø vl yv̀ngì. Ang nø Farisi tiq gǿ í rvt nø wervtø̀ taqkèní rvcv́ng cèrì svng shvmv́nglv́m rvt ang nøt taq dvdvm yv̀ngà. Rvcv́ng cèrì Yerusalem kèní dvgá myuq svng vtshì nø yølshì rvt nø Saul nø dvshàshà shv̀mná rí lúngì nø rvcv́ng cèrì kaq yv̀ngò kvt vrv̀m shvmv́nglv́m wà dvdà mò we. Wervt ang nø Yohan chuk kèní vmíng vkv́ng lùshì nø Damaskus myuq svng gùmrv̀ng taq taq zúnshì nø dì yv̀ngì. Damaskus myuq nø Siria mongò myuqdò íe. Wedø ínìgø tvrà yv́ng taq Kristuí ang svng gálong laqyà laqtvng vlíng vpolv́m rvt gò yv̀ngà. Wemèpvng rvcv́ngcè tiq gǿ í we Anania kaq svng Anania shøl yv̀ngà nø weshvra taqni jejú lú nò nø dvshèlshì we lún yv̀ngà nø rvcv́ngcè tiq gǿ bø̀n yv̀ngì. Angò pung bada dvpvt døngvng we nøt mvcø̀n rì nø Kristu Yesu dvpvt íā yv̀ngà. Lv̀ngdø̀m taq Kristu dvpvt dvshá kv̀mshì nø ang gø̀nshaq zí kv̀mshì yv̀ngì. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.